obsédant sifflement. Applaudissons Racine, maudissons l'acouphène. Tenace, il agresse sans cesse les osselets de l'oreille interne, moyenne plutôt. Si l'un de vous savait comment l'expulser, je vous embrasserai tous. SOS, j'aurais tout essayé, jusqu'à prier le frère André, Catherine et Catherine, Mère Teresa, j'ai supplié tous les saints. Mais tous m'ont fait la sourde oreille. Épidémie de surdité au paradis. Ciel, suite à un acouphène, aurait-ils tous perdu bruit? Je me suis précipitée, les conséquences possibles pour Bibi, je me suis précipitée chez l'otorino-laryngologiste, empressée de me glisser dans son calendrier. 6 mois, 6, 10 mois avant de passer la série de tests. Ça m'a servi. J'ai su l'essentiel, que les connaissances de certains spécialistes sont limitées. Oh, ciel, si ceci se savait que ces soins sont sans succès. Pensée secrète de bien des spécialistes. Vous souriez, insensible à ma vitesse. Je ne vous souhaite pas de subir impuissant cet incessant sifflement. En que votre acouphène hausse le volume ou qu'il le baisse, stressant phénomène. Et en plus, il s'obstine à rester à la même fréquence, abrutissante, à basculer dans la démence. Grâce au ciel, par résilience ou don d'enfance, je me laisse aussi bercer par l'acouphène, soufflant comme vent de la mer d'un coquillage. Je me prends à rêver de l'amant dormant à mes côtés. Sous mon chaperon d'acouphène, j'apprécierais drôlement ce doux ronflement. Ma sempiternelle pollution sonore, facile de m'en moquer, facile de m'en plaindre, trop facile. Il y a pire acouphène, pire sifflement persistant, perçu par des millions de civils. L'assassin sifflement des bombes, assourdissant nos villes. Pour qui sont ces serpents sifflant sur la Syrie? Aria dentro aria, acqua dentro mare, macchia di colore sul bianco di quei muri. Io sono un albero, le mie vene si gonfiano nel vento di questa città. Di luce immensa. Che sognare è leggero al mattino il tuo risveglio, d'aria e luce le tue finestre. E dove sei? C'era un nuvole sereno, o hai tempesta dentro il cuore, dimmi. Su una nuvolato, orizzonte porta il canto di quel vento che accompagna. E vorrei sapere il cielo, sapere il suo colore. Il cielo è sempre indifferente, faccia ancora
Dans le silence se terre, pénombre et lumière tapis. Les langues valent que vaillent ici. S'ensuit le mouvement du temps passant. Dans un sabbat engagé où peuvent se prôner valeur et puissance, mais peu de réels fondements. Vint alors chute latente, irrémédiable, sans nuance, écroulement. Dans un sabbat engagé, je suis lasse au cœur dénudé, nuit et jour mêlent mes dires endiablés. L'air peut manquer, la gorge serrée, le vide apeuré. Pourtant, continuer de quitter la distance, j'apprivoise parfois l'art de l'éloquence, ces liens mouvants que je cajole, fragments d'essence. Ces liens mouvants que je cajole, fragments d'essence, saurait-on être nos prochains alliés semences d'une sémantique charismatique, savoir oser d'à mesure jusqu'aux aides gratuites, ressentir au-delà de l'usure fortuite, ouvrir les chaînes qui cachent et à la place, un sourire pour parure, un cri dans le mur. Dans un sabbat engagé, ce lien mouvant que je cajole, fragment d'essence, un cri dans ce murmure, verbe, mots, silence, ombre et lumière, sentir, accueillir, savoir, transmettre. Oh, papier mâché mastiqué par l'oubli, tête de papier mâché mastiqué par l'oubli, être de tête de papier mâché mastiqué par l'oubli, mal mastiqué. Parfois, quand on regarde plonge en moi, je lis dans le bleu clair de tes yeux tournants nos baisers, nos caresses, nos souvenirs. Est-ce bien toi? Ton regard m'interpelle. Manche de pelle! Quand mon manche est cassé, je m'appelle plus. Mon grand! T'as vraiment les mêmes yeux que ton père. Le temps de bisous, d'un câlin, le temps de t'appeler par ton nom. Me voilà redevenue mère. La prochaine fois, viens avec ton père. Mais voyons donc, il est mort. L'année dernière, ma mémoire, papier de soie, ces filoches ont déchiré de moi. Parcelle de soie, recueillie par une mélodie, nacelle, errante, passé et présent. Et je chante et je ris, et je danse désormais ma vie ne sera plus jamais la même, car je t'aime. Quel beau nom que celui de l'homme qu'on aime. Et mademoiselle la préposée, vous pensez, hein, nos noces de papier ne datent pas d'hier. On a arrêté de compter à nos noces d'or. Mon Émile, toujours aussi amoureux, aussi séduisant, séducteur. Vous verrez quand je vous présenterai. Ben voyons donc, qui est mort l'année dernière. Ma mémoire, papier d'Arménie, se consume, m'enveloppant, m'imprégnant de son parfum. Être que tête de papier mâché, mastiqué par l'oubli. Être que tête de papier mâché, mastiqué par l'oubli. Tête de papier mâché, mastiqué par l'oubli. Papier mâché, mastiqué par l'oubli. Mâché, mastiqué par l'oubli. Mastiqué par l'oubli. Par l'oubli. Je vais vous conter une petite histoire sous la forme d'une brève de comptoir. J'en ai vu s'enfiler à la chaîne des vers comme enivré par une soif.
souviendra d'eux et on oubliera son nom. Marie est trop jeune à Cendrillon. Une fois divorcée, elle collectionne des Apollons. Une collection hétéroclite. Elle a de vastes et généreux critères de beauté. Une fois le fauve ou l'agneau repéré, toujours le même rituel pour leur annoncer ses intentions, s'acheter une nouvelle paire de souliers, chaussures, d'un style toujours approprié au style de l'Apollon converté. Habile la Cendrillon, essaie le sex-appeal volubile des petits pieds bien chaussés. Même le vaillant Achille se retourne sur ses talons quand il le voit passer. Il la talonne, obnubilé. Elle lui titille le pouvoir érectile, son tendon fragile. Bien des dociles Achilles ont exercé leur viril aiguillon au domicile de Cendrillon. Là, elle les honore du titre d'amant de service. À juste titre, ce titre vaut pour elle aussi. Les amants de service ne font pas l'amour, ne se disent jamais je t'aime pendant leur relation extra-amicale. Une copulation réussie repose sur une profonde amitié, développée sur plusieurs années, ou quand le presto va sauter, dans l'instantanéité. La chimie ne perd pas de jour. L'attraction des atomes crochus n'est pas garantie. Alors il faut abandonner ou apprendre à patienter. Faire de nécessité vertu. Un virtuel exercice? Oh, que oui, que non. Cendrillon excelle dans la pratique de la patience active. Maille après maille, elle tricote la fibre animale du mâle récalcitrant. Sa cotte de maille tombée, le preux chevalier explore de sa lame les vertus cachées. Achille, Adonis, Apollon, Bacchus, tous convoqués pour peu de chevaucher. Leur capricieuse écuyère change d'aphrodisiaque à chaque signe du zodiaque. Ses pantoufles de verre portent un fermoir super éclair. Zip, exit le type, même mon plus beau slip. Elle se principe dans du type. Les dés sont jetés, mais jamais pipés. Jamais, au grand jamais, la belle va remercier ses tendres partenaires de façon cavalière. Cendrillon dit toujours bye-bye à son cow-boy en lui envoyant un poème de fin d'affectation. Courir. La question est, vaut-il mieux courir que tenir, ou bien tenir que courir? Il y a une pensée sur laquelle les gens jamais ne se trompent. Pour marcher droit, il faut être à l'aise avec ses pompes. Je veux à tout prix me dégoter une vie à ma taille, avancer sur ce chemin miné, quitte à me trouver sur la paille. Mal aux pieds ou pas, je ferai face à des pointures. Pas à pas, je ferai reluire et casserai mes chaussures. Je me retourne, les rêves piétinés sont sur mes talons. Mais le rétro reflète que le chemin est encore assez long. C'est pourquoi je préfère croquer la vie que laisser la mort venir. Garder avec coffre pour le futur ces kilomètres qui m'ont vu partir. Je ne vais pas prendre exemple et marcher sur les pieds des autres. Je veux tracer ma route de mes idées, me faire l'apôtre. Un acquis n'est pas le résultat d'un rendu. Je ne me suis pas perdue. Les faux pas font les grandes avancées et le but tant attendu. La distance, ça use les souliers. Sereinement, j'en fais la somme. La douleur, une pierre sur la voie de l'existentiel dogme. Voix. Je suis habile et en aucun cas je crains la déroute. Les empreintes, témoins du passé, sont entachées de doutes, mais celles à venir cheminent entre rire et soupir, me verront voyager vers les destinations auxquelles j'aspire. Mon moteur jamais ne s'essouffle et mon essence n'a pas de prix. Même à bout de force, il n'y a pas de limite à la volonté de l'esprit. Alors, entre tenir ou courir, j'ai pas mis longtemps à choisir. J'ai pris comme bagage mon histoire et tous mes désirs. Posé sur un banc, j'ai suspendu le temps pour réfléchir. Puis,
L'autoroute de la vie m'a permis de me remettre en selle. J'usais sur d'inhabituels territoires mes insouciances se mêlent. Après cette expédition, terre à terre, calmée dans mes pantoufles, je prends conscience que l'existence est une bien étrange balade, qui nous trimballe d'une nature calme à d'insidieuses barricades. Alors, le constat que je maintiendrai jusqu'au dernier souffle est qu'en fin de compte, vaut mieux tenir que courir. En fin de compte, plutôt tenir que courir. Être une jolie souris, pour être dans ta poche et partager ta vie. J'aimerais être une chatte délicate, pour t'apporter une tendresse adéquate. J'aimerais être une chienne adorable, pour te protéger des personnes indésirables. J'aimerais être une jument vaillante, pour t'aider à avancer magnifiquement. Mais je ne suis rien de tout cela, je suis juste moi, et puis voilà. Comme toi, je cherche la même chose chaque jour, une vie remplie de joie, d'amitié et d'amour. Une vie qui reprendrait sur des blessures passées, car le plus important, c'est de savoir continuer à aimer. Très bien. Ce premier texte s'appelle SOS. Gaffe à toi, marin. Méfie-toi des janviers qui enterrent les soleils. L'aveugle avance en sous-main. Gaffe à toi, marin, méfie-toi de la vergence sous-marin. Et la mer, sous ta quille chahutée, berce tes flancs d'un roulis dérobé. Véracité, voracité, canne blanche et roman noir, l'eau à la bouche, mal de mer et dégueulis, tu navigues avec la mort par en dessous, et d'un coup, tous tes feux sont éteints. La bête a tout avalé. Tu reposes et gis au fond du trou, mise en bière et lit de sable pour d'insondables cimetières, seul, sans honneur, sans drapeau. Disparu comme ils disent, disparu comme il faut, et ceux qui savent, sentinelles, entravent l'appel à chanter les rapports, et ceux qui savent ignorent les règles de route, à tracer des naves, à porter secours, à sauver les âmes. SOS, Amsterdam. T'es plus dans la bonne case. Route terre. Il est temps de rentrer. Hé matelot, tu rêves ou tu crèves? Mais regarde où tu es, réveille-toi. Tu es dans le creux et dans le cœur de la vague. Tragédie et déploiement, la guerre a ses règles de bain. Le premier qui enfile les bottes, manille et pissoir, a maillé le U-boat. Soudain, c'est la croche à marquer sur la carte le pas de l'histoire. Un monde qui chavire à la position 49 degrés 42 minutes nord, 0,5 degrés 10 minutes ouest. SOS. Le sacré est touché. Alors, c'était mon premier. Écoutez ce silence. Écoutez ce murmure. Il vous dit la vérité. Écoutez cette histoire. C'est l'histoire de 5 marins. 5 marins comme tant d'autres. 5 marins sans importance. Écoutez ce silence. Il amène un vent de folie à sauver tout un pan de l'histoire, comme les fonds noirs de Tirili en échappée de couleur. Il amène un vent du nord à sauver tout un pan de malheur, enfoui sous les fonds de la mort. Silence. Silice, sable et poussière. Un silence si lourd qu'il ne peut remonter. Silence de fond. Silence de plomb, un silence qui voudrait crier, un silence à hurler à tous les vents, à hurler à la face de l'océan, jusqu'à dégueuler son refus, hurler à la fausse parole pour libérer sa colère, hurler sa détresse jusqu'à la nuit, jusqu'à la mort. Écoutez ce silence, c'est le bruit de la mer qui nous dit la vérité. Voilà.